Danki pa keda ku nos i awor nos informenan di Aruba. Durante su rueda di prensa, Minister di Hustisia, Rocco Chong, a indiká ku e lo no kontestá pregunta di un medio di komunikashon te ora nan bira un medio serio. Ora a puntra si esaki ta un bòikòt, Minister Chong a indiká ku nò i a sigui splika su motibunan. Manera mi a indiká dos siman pasá, dia boso kuminsá bira serio, ami ta tuma boso na serio. Meskos boso ta monitoriá anos, nos tambe ta monitoriá e nivel di periodismo di boso i te ainda boso ta bou di nivel den mi konsepto ke mi no lo kontestá preguntanan. Minister ta kere ku e ta algu di moral di Ministerio di Hustisia pa Monitorea prensa e ora ei. Mi no sa si tin mas pregunta di otro miembronan di prensa. Minister ta na altura si cu esaki ta un boycott di un medio cu ta grandi na Aruba? No, ami no ta wak como boycott. Manera mi a bisa, ami ta contesta tur pregunta. Si prensa tambe bay om na un manera serio cu e informacion y ora nos contesta algo, ante worde saca for di contexto, ta cambia locual nos ta trece padilanti na un manera hopi robes pa mal informa pueblo, ami en todo caso no ta bay forma parti di esey, pasobra mi ta kere ta importante pa nos pueblo worde bon informa. Tambe mester splica mas miho, e tin di haber cu e manera con ta bay om cu e contestanan cu ta worde duna y e informacion cu ta worde presenta. Anto ora cambia esaki, Hopi bes tambe, manera nan mes a indiká e medio di komunikashon aki, ku nan ta disidí ki nan ta hasi ku e informashon, nan ta skibié manera nan kier. Nan ta te asta, por ehèmpel, kambia e nòmber di e persona ku ta manda e artíkulo. Dus, por ehèmpel, ami ta manda un artíkulo, pero nan ta hasi komo si fuera, komo ehèmpel, ku ta Minister Glenbert Croes a bisa esaki. Anto ami no ta bai forma parti di esei. E trabou aki ta muchu serio, tin muchu desaroyonan serio andando y nos kier brinda bon informacion riba e parti aki. Pero ta hopi importante, mescos nos tin un responsabilidad, e medionan di comunicacion tambe tin un responsabilidad den mi humilde opinion. Y manera semper mi a bisa, ami ta coopera cu tur medio di comunicacion, ora ta momento di rueda di prensa, ora no ta momento, tur miembro di prensa, mi ta kere esey por wordo comproba aki den, ta haña contesta semper, incluso e medio di comunicacion aki, pero ora bo bay na un cierto nivel, Ora bo no ta tuma bo mes na serio mas, ami tampoko no por tuma bo na serio, ku tur respet. Pa frakshon avp, e reakshonnan di algun minister den e ultimo siman aki pa ku prensa, esaki ta señalnan di un maneho di gobièrnu totalitario. Benny Sievinger, parlamentario pa frakshon avp, ta amplia. Mi a papia ariba hustisia. Nos tabata tin reunion di hustisia den parlamento Unda cu nos por a mira un minister di husticia arogante cu practicamente awe tur hende sa y ta mira con arogante esaki ta n'e momento cu bo ta bisa prensa cu bo no ta contesta nan preguntanan. N'e momento cu bo ta mira gobierno ta cuminsa bay den e direccion aki di menasa prensa, Minister Glenbert Croes ta menasa periodistanan, caminda cu e ta bisa cu e periodistanan aki ta trece pisca cu droga den dje, cu e periodistanan aki tin un liña directo na Dimas pa regla permisonan sin cumpli cu reglanan. N'e momento ey un minister ta menasa prensa di ta bay haci denuncia pa asina ey purba di cera y tapa boca di prensa. N'e momento cu otro minister ta bisa mi ta solidario cu mi colega minister y mi tampoco no ta contesta prensa, damas y caballeros, pueblo di Aruba, nos ta na e caminda robes. Nos ta bayendo na un pais totalitario, un pais dictatorial, un pais caminda cu ya caba nos no tin e derecho di controla of di bisa algo cu gobierno no ta haya esaki corecto. Televidente oyente, boso atencion awor pa nos informenan di Sint Maarten. Resientemente, Minister di Enseñansa i Deporte, Randolph Samuel, tabata na Hulanda kaminda e tabata tin oportunidat di reuní ku studiantenan i eks-studiantenan di Sint Maarten. Algun di e retonan ku nan a trese dilanti ta maneho di nan resupuesto personal, debe di duo i falta di informashon pa nan por disidí di regresá Sint Maarten i traha. And one has to do with subsidy. that students would request a subsidy and they didn't and they sometimes do not know whether or not they had rights to the subsidy. And when a calculation is made, they get a notice that they were they did not have rights to the subsidy and then they would have to pay it back and that brings a financial burden to the students at time. Students also indicated that they would like to be educated more about budgeting and how to handle their finances um, per month, the, what they receive in the Netherlands. One of the issues that also came about is the issue that is regarded, regarding DUO, from which the students in the Netherlands receive their, their part of the, their study financing monthly. Um, there are issues from past students in regards to paying back this, this scholarship money. And I would like to also inform at the moment that I have had contact with DUO, and DUO will be here in St. Martin in April, and they are then present to answer questions and also to talk with students who are not paying back their study loan at the moment. So I am glad to be able to do this because for many, for, for a long time, it has been queried how can DUO be on the island at least once a, a, a year in order to handle issues in regards to DUO. The, the opvang, so the reception of the students in the Netherlands, that is also a topic on the, on the table, and I believe we will be able to adjust our programs according, according to the, con, the information provided to me. The students that would like to return to, to St. Martin, they are also indicating that more information should be brought to them in order for them to be able to make such a decision. I televidente oyente, nos ta pasa awor pa nos notisia internashonal ku nos kolega Marco Zani Willems. Televidente un felis nochi. E impakto di e guera na Ukrania ta asina profundo i amplio ku e ta empeorando e proseso preokupante di kalentamentu global. Asina e sekretario general di Nashonnan Uní, Antonio Guterres, ta alarmá. Awe 21 di mart, riba Dia Internashonal dediká na nos mondinan, Nashonnan Uní ta hala atenshon un bia mas riba e inkremento alarmante di temperatura riba nos planeta. Nashonnan Uní ta bolbe yama atenshon global riba e krísis aki i ta mustra riba e echo ku nos ta, den palabranan di Nashonnan Uní, na kaminda pa un katástrofe planetario. I e guera na Ukrania ta empeorando henter e situashon, esaki segun e máksimo ehekutivo di Nashonnan Uní, Sekretario General Antonio Guterres. Segun Guterres, e manera ku humanidat ta reakshonando riba e krísis energétiko ku a keda awor empeorá pa e guera na Ukrania ta un lokura total. Nos mester ta sernan literalmente loko pa nos buska pa produsí mas energia provinente di fósil, òf ku otro palabra for di petroli i gas natural etc. Pero ta netamente esaki mes ta loke ta pasando. E spantu mundial pa e echo ku petroleo i gas ruso ta birando inaksesibel riba e merkado internashonal ta pushando uso di energia di fósil ariba en bes di abou. Segun sientífikonan, nos mester mantené e oumento di temperatura di nos planeta pues bou di un punto sinku grado Celsius pa fin di e siglo aki, sino nos ta riska daño ireparabel. Nos lo krusa un liña i subi un kaminda di desaster ku nos lo no por korigí mas. Ta manera kos ku humanidat ainda no ta realisá ku nos lo no por sigui eksistí si nos sigui di e forma aki. Pa nos logra mantené e oumento di temperatura na òf bou di un punto sinku grado Celsius pa fin di e siglo aki, nos mester baha nos konsumo òf nos emishon di dióksido di karbono Kousá dor di kimamentu di produktonan petrolero manera gasolin i diesel etc. Nos mester redusié ku 50% òf ku por lo ménos 50%. Nos mester bai hel ku mitar. Pero En bes di bah'é ku 50%, e proyekshon nobo ta, Nashonnan Uní ta bisa, ku pa fin di siglo e lo subi ku 14%. Tempu ta kabando bai laga nos, Nashonnan Uní ta alarmá pa di tantísimo bia. Rusia ta pone ultimatum pa e siudat di Mariupol miéntras nan ta pasa pa usa misilnan mas sofistiká den nan bombardeo. Fin di siman tras di lomba Rusia ehekutá dos atake usando misilnan supersóniko. Asina ehérsito ruso ta konfirmá. Esaki ta marka e promé bia ku ta usa e tipo di armanan teknológikamente avansá aki den guera. Un misil supersóniko ta un misil ku ta biaha por lo ménos sinku bia e velosidat di zonido òf Mach sinku. E ta ekstremadamente rápido. I loke ta peligroso di e armanan aki ta ku nan ta alkansá e velosidat aki sin tin mester di sali for di e atmósfera di nos planeta, manera misilnan balístiko tradishonal tin ku hasi pa nan alkansá velosidatnan ekstremo. Komo tal, e misilnan aki ta bula muchu mas abou i ta yega muchu mas lié na e blanko. E ta nifiká ku e misilnan aki ta muchu mas difísil pa detektá i tambe pa interseptá, hasiendo e un misil sumamente efektivo i mortal. Na mes momento Rusia ta duna e siudat di Mariupol te awenochi pa entregá. Mariupol ta un di e siudatnan prinsipal di e pais ku ta blanko stratégiko pa Rusia. Rusia tin simannan largu ta bombardiá e siudat aki i a blokeá tur entrada i salida. Nada ta drenta, nada ta sali. E siudat ta un desaster total, pero ketu bai nan ta resistí. Ta kalkulá ku tin alrededor di 300,000 hende ketu bai atrapá den e siudat aki sin koriente, sin awa, sin kuminda. Segun Ukrania, Rusia ta forsando e siudat den hambruna komo táktika di guera, pero nan ta bisa di nan lo no entregá. E haf di Mariupol ta keda konsiderá komo di vital importansia pa motibunan logístiko. Ami ta Marcosani Willems, pasa un felis nochi. Televidente di Dutch Caribbean TV i oyente di Bos di Boneiru, danki pa sintonisá Noticiero Estelar di awe djaluna, 21 di mart di aña 2022. Pa ami tabata un plaser pa ta bo lesadó pa awe nochi i mi kier a invitá bo pa keda den e bon programashon di Dutch Caribbean TV. I si bo a pèrdè algun programashon di Dutch Caribbean TV, bo por mira esakinan bèk riba e página di YouTube di Dutch Caribbean TV i riba e otro medionan sosial. I al final, televidente oyente, no a keda mi nada otro ku deseá bo un felis anochi, un bon siman i laga nos bisa te e próksimo bia. Chao! Flow Curaçao a presenta e noticiero estelar di Dutch Caribbean TV.